Salve tesodales, Daniel Locuor, Aiges pellicula qua locutionem latinam tractabo. Simenon nostis, condidi illam sedem latinitium.com, ubi cum alia tum subsidia latine discentibus praebentur. Haeces series pelliculorum sinon nostis, qua ego ea quae lego, quae latine quotidie lego, et hac serie pelliculorum tracto locutiones, locos, et alia quae dum lego invenio. Sunt res quae mihi placiant, et fortasse quae vobis placere possint, et quas res judico esse posse satis utiles latine discentibus. Sed ad rem, hodie mane cum legerem, incidi in locutionem in morbum incidere. Incidi? In morbum incidere. Est locutio utilissima, quamquam fortas est aliquatinus tristis, quis velit in morbum incidere. Constat ex varis partibus. In morbum, bene, est quasi motus in, quia in cum accusativo, lerumque designat motum, sicut in hortum eo, est intro hortum. Ergo, in morbum, bene, et morbus est ille status corporis, est ille status valetudinis malus, ubi mala valetudo est, fortasse tussimus, fortasse febri laboramus, oh, vale. Haec omnia sunt signa sive vestigia morbi. Dein habemus verbum incidendi, incidere. Et hoc ipsum vocabulum constat ex duabus partibus, quae sunt in et cadere. In rursus est praepositio quae cum accusativo designat ingressum, introitum, motum. Deinde habemus verbum cadendi, cadere. Est id quod ex alto deorsum cadit, deorsum movetur. Sicut aqua de caelo cadit, si quis nescio clavicordium ex fenestra eicit, clavicordium de fenestra cadit in viam. Si tamen incadimus, incidimus, hoc significat nos cadere in aliquam rem. Et cum loquimur de morbo, cadimus in morbum, id est fimus aegri, aegrotare incipimus. Ergo, qui in morbum incidit, morbo labora, aegrotat. Et ut audiatis aliquos locos antiquos, nam hic est meus mos, ut aliquot exempla ex scriptis vobis proferam, ne putetis me haec omnia ex nihilo fingere. Ergo, primum exemplum est ex Ciceronis oratione quam procluentio habuit. Et hic locutur de Oppianicus. Cum vagus et exul erraret, atque se ad Lucium Quinctium contulisset, ibi primum in morbum incidit, ac satis vehementer ac diu aegrotavit. Est incidit in morbum, cum apud Lucium Quintium esset, et vehementer, id est, graviter, et diu per longum tempus aegrotavit in morbo, quod ammodo mansit, morbus eum tenuit. Id est aliud exemplum, est ex historia Augusta. Para gratis sane omnibus orbis partibus, et est de Hadriano nisi fallor, para gratis sane omnibus orbis partibus, capine nudo, et in summis plerumque imbribus atque frigoribus in morbum incidit. Et para grare est ire per, quasi ire per agros, id est per loca ire, per quasi ire, vel itinerari, facere itinera
per multa loca. Ergo, para gratis omnibus partibus orbis terrarum, id est, per totum mundum ivit, et capite nudo, id est, non gerebat pilium, vel aliquid quod tegeret, et quod amor arceret frigus, et erat caelum frigidum, non frigora erant, frigus erat, et sic in morbum incidit. Et haec sunt exempla quibus possumus nunc freti uti locutione in morbum incidere. Ergo si quis, scilicet non ipsi, sed si quis vobis notus inciderit in morbum, poteritis saltem illud gaudere quod scitis hoc describere. Sed eindo portebit certe vos optare, optare ut quamque lerrime convalescat. Nunquero mihi est abiundum, tantum, bene valete.